Kiwa chong chnong da pynsñiaw ki ya i sñiawsih wa da em ki bynta u surok NH6 iwa nadooh Dunaskur hadooh Ratacherra, ka thaiñ Narpuh wa dang dep chna, wa da sih wat ki. Da em ki bynta wa song i psiang charot surok, em leh ki bynta wa da kat wa da man thlu. Katkam wa pyntip kiwa chong chnong, uni u surok toh wa dang dep wat u pynchna da ka NHAI dang chi bnai donhi.